Merhabalar, Bilirkişi TV'nin hazırlamış olduğu EduStudio Türkçe görsel eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda ses kliplerine uygulanan efektler nelerdir ve nasıl uygulanır onları göreceğiz. İlk olarak ses efektlerimiz nerede yer alır onu göstereyim. Efekt sekmesinde, efekt klasörün içinde, Audio Filter'da gördüğünüz gibi sağ tarafta hepsi sıralandı. Audio Filter'ın içinde bulunan efektlerin hepsi ses klibimizin üzerine uygulanabilecek efektlerdir. İlk olarak klibimdeki sese bakıyorum. Gördüğünüz gibi alt tarafta audio kanalında, ses kanalında ses dalgalarım çok düşük. Bu kayıttan kaynaklanıyor. Ses kayıt alınırken çok düşük seviyede alınmış. Bunu buradan önce bir yükseltelim. Sesime sağa tıklıyorum. Normalize'dan audio level'i 0 yapıyorum. Eksi 20'deymiş. Gördüğünüz gibi ses dalgalarımız gayet görünür bir hal aldı. Bir dinleyelim. Beklemek. Bizim burada yaptığımız sadece beklemek. Normal sesimiz bu. Şimdi efektli haline bakalım. Hangi efektler ne işe yarıyor onu görelim. İlk olarak delay efekti echo filter. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Bu efektimizi hemen ses kanalımızın üstüne bırakıyoruz. Hemen efekt atılmış halini bir dinleyelim. Beklemek. Bizim burada yaptığımız sadece beklemek. Sese yankı verdi, echo verdi. Bu efektin ince ayarlarına şuradan information'dan delay'e çift tıkladığımızda delay efektinin setup penceresi açıldı. Buradan ince ayarlar yapabilirsiniz. Yankının süresini arttırabilirsiniz. Aralığını arttırabilirsiniz. Yankı sayısını arttırabilirsiniz. Ana sesin yüksekliğini arttırabilirsiniz. Buradan ince ayarları dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Bunu kapatıyorum. Hemen onun altında örnek yankı efektleri mevcut. Bir sonraki efektimiz Graphic Equalizer. Graphic Equalizer'ımı ses kanalımın üzerine bırakıyorum. Bu hali normal işlenmemiş bir efekt. Efekti işlememiz gerekiyor. Şöyle ki yine Information'dan çift tıklıyoruz. Bu setup penceresinde frekans değerleri var. Buradaki frekans değerlerine göre arzuladığınız gibi yükseltmeler, alçaltmalar yapabilirsiniz. Hangisinin ne işe yaradığını deneme yanılma yönüyle daha iyi öğrenebilirsiniz. Ben şöyle bir şekil verip bir oynattığımda Beklemek. Bizim burada yaptığımız sadece beklemek. sağ taraftaki çentiyi kapatıp açtığımızda efekti aktif hale getirebiliriz veya pasif hale getirebiliriz. Hemen önce şu klibimi bir kapatayım. Ses klibi kalsın sadece. Çünkü kasıyor. Sadece sesi dinliyoruz. Evet. Beklemek. Bizim burada yaptığımız sadece beklemek. Kimimiz zamanını, kimimiz değerini, kimimiz de bir ses bekliyor. Evet. Böyle ikisi arasındaki farkı hem efektli halini hem efektsiz halini dinleyerek ikisi arasındaki farkı anlayabilirsiniz. Graphic Equalizer'ı kapatıyorum. Tekrar söylüyorum. Graphic Equalizer'ın da kendi içinde efektleri burada mevcut. Bası yükseltmek isterseniz direkt bu efekti klibinizin üstüne bırakabilirsiniz. Sesinizi yarım ses kısmak isterseniz bu efekti kullanabilirsiniz. Sesinizin tizini yükseltmek isterseniz de treble bass yazıyor gördüğünüz gibi burada. Bunu kullanabilirsiniz. High pass filter ise yüksek frekanslı olan sesleri keser. Low pass ise düşük frekanslı olan sesleri kesiyor. Hemen atayım, dinleyelim. High pass filter attım. Bize ne olduğunu anlatacak bir ses. Evet, siliyorum. Low pass filter atıyorum. Tekrar dinliyoruz. Bize ne olduğunu anlatacak bir ses. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki efektimiz Pump Out and Balance. Hemen içine giriyorum. Bu ise left right yani sağ sol olarak sesi düşürtüp arttırabileceğimiz kısım. Hemen oynatıyorum. Bize ne olduğunu anlatacak bir ses. Şu an sağ taraftan sesim geliyor. Aslında Şu an hepimiz sol taraftan farkındayız sesim bunların. geliyor. Buradan sağın daha yüksek olmasını, solun biraz daha alt olmasını isterseniz ayarlayabilirsiniz. Veya şuradan da gördüğünüz gibi ayar yapabilirsiniz. Left right şeklinde. Balans ayarı. Parametrik equalizer'ımız mevcut. Parametrik equalizer'ımız ise gördüğünüz gibi yine frekans değerleri var. Buradan manuel olarak yükseltmeler, alçaltmalar yapabilirsiniz. OK diyorum. Bir sonraki efektimiz ise şunu bir sileyim. Pitch shifter. Onun içine girelim. Evet, bu efekt de güzel bir efekt. Sol tarafa çevirdiğimizde sesi çok fazla kalınlaştırıyor. Sağ tarafa çevirdiğimizde ise inceleştiriyor.
Filmlerde falan görmüşsünüzdür. Korku filmlerinde genelde bu ses kullanıyor. Sola çevirdim. %50 oranında oynatıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi sesi çok boğdu. Bunu da %150 oranında arttırayım. Tekrar dinleyelim. Robot sesiymiş gibi efekt verebilirsiniz sesinize. Ton kontrol efektini atıyorum. Ton kontrol efekti ise tonları kontrol etmemize yarayacak. Gördüğünüz gibi yüksek frekans sesin ayarlarıyla buradan değişiklik yapabilirsiniz. Düşük frekansın ayarlarını da burada değişiklik yapabilirsiniz. Alttaki efektler ise hazır olanlar. Yani burada bası yükseltmek isterseniz direkt bunu atabilirsiniz. Tizi yükseltmek isterseniz de bunu atabilirsiniz. Audio filter'ın içinde bulunan efektlerin kullanımı bu kadar. Audio filter'ın içinde bulunan efektlerimiz bu kadar. Hangisinin ne işe yaradığını anlatmaya çalıştım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.